Hingga hanya helam sefiro norong ta kaisa video. Hingga obo ta kaisa year ni hingga kokbrok tet to ni exam ni question paper hingga obo puilo tongnai. Obo tamo obo hingga comprehension nasigi sijani answer. Hingga oro naji obo kungkuni answer no hingga 19 simi hawi tangka jini question so obo na hingga explanation discuss khalinai. 19 number question ne naji yafangni kok mangpil kok thai hingka ke yafangni opposite word tamong nai busuk. Heda hingga yafangni kok mangpil kok thai tamong nai busuk. Abo question type kemen se mistake. Aro 60 number questions tong na 60 hini nyai iko oro 61 e oba heng kata. Hingga naji senga pun tik khaline. Hingga 61 question number tongo goshi no mungkok bako selai kengon sa goshi. Kok thanyo mungkok bako selai kengon ke tamong nai goshi plus mung tamong nai goshi mung. Hingga oro sini goshi mung option krei hanya bagi tamong nai option sakani thaise phanai. Option sakani thaise phanai. 62 number question naji aming sinjo masa watharka obono tangjak nai khlai haloko selai ke ungnai hino hingga tamong nai thajingop sajak kaisa pulyani video o tam sajak je proof mano tangphang khlai halokni tangjak nai khlai haloko selaina thangka hingke tangphangni logi o bai sinimani asuknai tei khlai wakhlai ni ulo jak wakhlai asuknai khlai kokthai ni ulo jak wakhlai asuknai hingke sini option bobong nai sinjo masa aming bai watharjak kha option B hingke 63 o naji wa bai bothorno manjukhai ungnai hingke option A bini answer ungnai wathor taburom di tekasi example tok bahan hingke abono manjukhai sing tamo hanlai tohan hino abo haino wa bothor hingke tamong nai wathor. 64 number question naji ang sarigo bol tungo tolabo rijak koktai bo tangkhalo khopjak hingke oro tam sanai mani oro sarigo no mention khainai mani hingke tamong nai jora tei nikuma address amtiro hingke borok khopjak abo hingkangke tang nikuma o khopjago hingke sini answer nai tamo option B tang nikuma tang halok. 65 number question naji bobo tei phwrwngnai rok cherai rok chajakuk bobo tei phwrwngnai cherai rok chajakuk hingke class o kotoma sawui khwnarwnai no tangoi himale nung cherai rok no phwrwngna to nangoi tongkha hingke cherai rok to cherai bwlai nini phwrwngmano borok khwnaya nasikya nini sweimano borok nasikya tongkha whiteboard blackboard o nasikya tongkha nongtang khainai o topic no nung kotoma hai ke sawui khwnarwnai hingkangke haini bagui 65 question number ni answer wngkha option A class o kotoma sawui khwnarwnai no. Tabung naji 66 number question at naji bo rungmung skill by cherai rokni buini uansukma rok no yasak mane lethajang saka language skill kaibri tongo khwnamung samung porimung tei simung listening speaking reading tei writing hingke a kaibrui skill ni bisingo cherai rok buini bhaige yasak hingkangke abong nai khwnamung bai porimung hingke option C tamo khwnamung bai porimung. 67 hingkangke cherai rokni bagui swnamjak sungmung rok hingke cherai rok no question swnamna thangka hingke tamong nai bongni age tei bongni mentality no mwchangjak ma ungnai hingke 68 number question o naji sungmung bai manui mungtham kubuljak abo rok wngkha sungmung question paper swnamtani bo tamong nai abo hingkangke sini option C tamo sungmung no swnamnani nung teacher wngna thangka nung class o phwrwngui paikha topic no hingke nung aro question to khainai cherai rok no hingke nung abo question to nung je tati khlai maya hai da hingke nung abo self preparing thangma thanai nung aro no kaisa preparing ma swngnai je sungmung no bai ke swnamnai bobono swnamnai hingke abono swnammani ulo cherai rok no swngnani hingke sungmani ulo bo cherai rok question songkha hingke nung aboni answer no phiruknani hingke 68 number question ni answer wngnai option C sungmung no swnamnani swngnani tei kok phirokmung no yasaknani. 69 number o naidi phwrwngnai rok class o hapnani swkang no tam khaina nangnai teacher rok class o phwrwngna thana swkang no tam tong nangnai lesson plan swnamui nathai hingke kok borok bai phwrwngblai swnamui nathai hingke 69 question ni answer tam wngnai phwrwngblai swnamui nathai.
Tao phải đi 71 और वो उनको जा comprehension phải giác guys direct sang और comprehension nó sang discuss khaya sang direct or 73 number question thanglannya 73 number question ne tam saja kana je kokma o sitra angka kokma manis no tamo kokma means grammar grammar o sitra angka borok khobjak sitra bo ko khobjak angka ke sitra khobjak o goro no adjective o angka 74 ni ojit ni kokthayo tongmani ni angka o ojit ni o ni tongmani o ni obo boro angka obo angka tamo kokthai tamo kokthai sinemari because ojit ni bumungo ni thebajak or kuno samung verb nukjakya haine bagi tamung nai 74 question ni answer kokthai sinemari 75 number question na je kok borok bo songo khobjak abdo sungjon semna tamo option A sino Tibetan 76 number hanganga tolani kok borok ni bising bo kok borok kok dego khobjakya hangangke jomati abo khobjago riang bo khobjago koloi bo khobjago option nangnai sakani thaise phanoya hangke 77 number na je 77 number tongo kok borok bai sapokjak poila bijab ni mung hangke kok borok ni first kok rubayo poila karijak ni bijak ungpha tamo option C kok borma bono seinya ingkha Kazi Dolor Ahmed bisingke 1897 bisiyo 78 question number na je kok borok bai sapokjak poila kothoma yuni mung obo hangke tamo sapokjak seijak maniya sacha sapokjak print khaijak tamo bai bijab amtero phonongkha hangka tamong nai hasuk khuribo option A hasuk khuribo busuk bisiyo 1987 bisiyo 79 number na je tolani kok rok ni bising saya thaisa angkha saya thaisa no karijak nai gar ungkha kok borok ni bukhuk chongni kok obono tamo chawi tongo because bodo garo dimasa hajong obo tamo kok borok ni bukhuk chongni kok obo chawi tongo option B kok borok sanai rok ni dofa kaisa angkha rangkhol obono chaya chini kok borok sanai rok ni dofa to rangkhol kwrwi Jomatia Riang Koloi Usoi Rupini Deborma Murasing obo haike Tripura khaise sini kaichuko rangkol khobjakya haine bagino sini option B ingkha oro no answer thangka tamo kok borok sanai rok ni dofa kaisa angkha rangkhol obon chaya chini answer 80 number question naji kok borok koklo busap no kom thingka kok borok koklo busap 1983 o karijak mani bijab abono kom thingnai rok ungkha option C Noresh Chandra Deborma bai Samlal Deborma 81 number na je mun dodoro mun koktang bijamno sikya koktang bijamno sikya Norendra Deborma hangka oro Norendra Deborma option kri haine bagi tamong nai sakani thaise phanoya 82 number no karini kothoma tamni bijab no karini kothoma no sinyai hingka tamo komthingnai hingka Samlal Deborma hingkangke obo hingka tamo no karini kothoma oro kothoma tongo haine bagi bo tamong nai kok borok slaijak hekaba khalaijak kothoma bwsani option C Tao faji 83 Bharatni Panchali sabo sikya hingka Bharatni Panchali no sikya sabo Shantimoy Chakraborty 1960 BC wongkhana hingka oron Shantimoy Chakraborty kri haine bagi option D Bharatni Panchali sab sikya Shantimoy Chakraborty 1960 hingka oro option kri ni bagi option nangnai sakani thaise phanoya 84 number question na di LM ni BB no sikya LM ni BB 1989 no Haripada Deborma LM ni BB 1989 Haripada Deborma kolom tuirungkhu koklo bijam no sikya kolom tuirungkhu koklo bijam no sengengkha option A Budrai Deborma mutimama jorati obo 1997 BC o sei karijakhana Sobita Deborma bai sijak bijab kangsani mung kaka sengsaimon tamo kadeng kadang kadong Sobita Deborma bai sijak bijab kangsani mung kadeng kadang kadong Tao faji 87 Menak ni pohor kothoma yungno sikya
Kunju Bihari Deborma 2003 wong nai hingga Kunju Bihari Deborma krei haini bagi option nang nai sakani thaise panoya manak ni pohor kothoma engno sikya bini soi answer nang nai Kunju Bihari Deborma year nang nai 2003 88 number question nai je tolani bobo kokthai sinimari bo tei khlai sinimari bo hno hingke kokthai sinimari bo khobjago khlai sinimari bo khobjago tolao rijak rokni bisingo hingke tamong nai option C o kokthai sinimari bo hingke bono ano nokhao tuimao holongo panthoro eobo hai hingke kokthai sinimari ni hingke ta abo wngkha hingke khlai sinimari hingke chao nungo thuo haini bagi o sinimari kokthai sinimari bo khobjago khlai sinimari bo khobjago. 89 number ni naidi 89 number tongo tolani kokthai rokni bising swnamjak kokthai wngkha katal jora phaine swnamjak mani siri sitin chimi chunga koknoi samungo thepajak chunga bo kuskri haini bagi chung bai ke abono hanlaina ba nge katal jora phaise abo swnamjak mani haini bagi hafang tamo haste hapang hamani government da government hingke sekang jora to government kribli hai daba chini bubagrang rokni rule choriu hingke hafang government mani hingke 90 number naidi song wngkha hingke o song kokthai chung bor thepajak hingke chung obo jini answer ngnai option C sök rwgjak wakhlai romdi chung oro kwbang bujok mani oro sök bangno manta hingke sök rwgjak wakhlai hing song tabuk chung dara song hingke chung kwbang mano bujokjago basi song eobo hai haini bagui sök rwgjak wakhlai wngnai bini correct answer. Tabo oro kaisa phaiyuka obo comprehension hingke oro naidi oro giko grammar ni simi changnai 65 ni simi 65 tongo jotoni sa okra wngkha hingke obo hingke goronari ni phaikya hingke jotoni sa okra hingke tamongnai surbang goronari daltham tongo songdari surnui tei surbang songdari hingke okra hingke tamo surnui hingke slai okra wngnai hingke surbango hingke jotoni okra eobo hai haini bagui jotoni sai okra hingke tamongkha surbang goronari. Tak phaidi 66 number question ni answer 66 number question ni answer wngkhnai kok bwtango kokthai rok achuk rwmani raidano rwgui kok borok kok bwtang sentence pattern hino subject object verb tangphang tangjaknai tei khlai romdi robi mai chao robi wngkha 66 number question tongo kok bwtango kokthai rok achuk rwmani raida rokno rwgui kok borok kok bwtang hingke chini oboni answer wngkhnai option C subject object verb tam humale subject wngkha tangphang object wngkha tangjaknai verb wngkha khlai romdi robi mai chao robi wngkha subject mai wngkha object chao wngkha verb 67 number naidi bo bijabo chung kok borok ni kok dek kaichiku hini sawi mankha hingke option A language origin and development kok borok language origin and development 2014 Dr. Rupok Debnath. Sixty-eight naidi Bangla horof bai puila kok borok swijaka Bangla horof bai Bengali script bai puila bo bubagra ni molok swijaka ka bubagra Maharaja Mohindra Manikoni jorao 69 number naidi kok borok ni puila kok rwbai bulai ni kom thingnai hingka ke chung saimano Sudanba Deborma tamo 1954 katal kothoma 70 number thanglai 70 number tongo kok borok bai simino sapukjak puila kok borok thungnukni aro kok borok simino sapujak aro Bengali kri English kri haini bagi Bangsenal Samlal Deborma 1974 Bangsenal 2 Samlal Deborma 1972 71 number question kok borok bai puila swijak kothoma yung puila swijak mani hingke tamo Chaitwang 1954 katal kothoma kok rwbai blai swinya wngkha kok rwbai pha Sudanba Deborma 72 number question ni answer kok borok bai sapokjak puila rwchapmung bijap
kha khachakma rwchapmung oro tongmung no Tripura kha khachakma rwchapmung hingkha sakamung haini bagui sakani thaisa phano yangnai bini correct answer hingkhe bini soi answer wngkha tamo oroni bisingo hingkha option D bini soi hingkha Tripura rwchapmung khakchang khumbar boi eyo bahai sadhu Krishna bai swijakmani 73 bo naidi 73 number ni question na answer wngkha Rabindranath Thakur ni Koglop Thungnuk Kaitham no kok borogo swlaiui thansa ke 2015 no karijak bijap ni mung tamo hingkha ke kothoma Sir Nandakumar Debbarma abono komthingmani 74 number ni question hingkha ke kok borok probad bakye tipra lokojibon no sikya obongkha Rabindra Kishore Debbarma option B 75 number naidi Kerang D grade wngkha amotamo kothoma bijap Kerang D grade tamo kothoma bijap Nandakumar Debbarma sir bai swijakmani deng deng bachagrano sabo sikya deng deng bachagrano sikya obono sikya Chandrakant Morasing sir haini bagui option D sakani thaisa phano ya correct answer wngnai Chandrakant Morasing 77 hathai tamoni bijap hingkha hathai wngkha kothoma bwsat bai kok bwkhalni aro kaibri kothoma bwsat tongo kainui kok bwkhal tongo haini bagui kothoma bwsa bai kok bwkhalni hinui chwng hathai bijap no sino 78 question number naidi Nakhrai no sikya Binoy Debbarma Nakhrai kothoma bwsa Binoy Debbarma swiyo 79 question naidi ham kok chwlaini bwskango tolani bo wasa no thepakai a swnamjak kokthai goron wngnai adjective wngui nainso hingkha ke tamongnai hamni logi o tamo wasa no thepanai ko wasa no thepakai tamong thanai kaham wngthanai kaham tamo adjective yobono sano 79 question number 80 number question naidi tamongui thong thong bachawi matong o kok bwtango pungmung kokthai wngkha pungmung hingkhe puilani no solaina copy khaimani hingkhe tamongnai oro hingkhe oroni question ni answer ngai thong thong nongnai hingkha oro to thong thong kwrui haini bagui sakani thaisa phano yangnai 81 number naidi seithai kotokni phunukmari thaitam bobo hingkhe seithai kotokni phunukmari k kh g haini bagui oro kwrui haini bagui tamongnai sakani thaisa phano yangnai bini correct answer shipping ni thok manthogo 82 number question naidi shipping ni thok manthogo tolao rijak kok bokoso bo tanghalogo khopjak hingkhe boroni thok manthok shipping ni hingkhe borok nai obo hingkhe address hai brot obo hingkhe boroni shipping ni haini bagui bini correct answer ngai tamo option C tangmuk tanghalok shipping ni thok manthogo hingkhe boroni thok manthok shipping ni haini bagui tangmuk tanghalok nai bini correct answer option C 83 o naidi samung mungsaswk tabuk no tangnani wngthun abotui bujokna klaifuru thepajaknai waklai wngkha hingkha tamongnai khaisidi bosidi chasidi hingkhe tabukni bising buju hingkhe tamongnai option B 84 number question naidi mama song mwsa masa bwtharka obono tangjaknai klai halogo swlaikaknai mama song bai mwsa masa bwtharjakha option A 85 number question tolani kokthai rokni bobo oroni solongmaksa kokthai o khopjakya hingkhe hor by hor kaisa night kaisa fire hingkhe oro to har se hingkhe solaya tamo option A har next question thani 86 number tongo kok borok no kaham khe phwrwngna bagui jotoni sikang kok borok tam khlaina nangnai chwng respect borom rwnani nangnai hingkhe 86 number question ni tamo option B tao faidi 87 number question tam sajaka khani wansungmano buino janoknani lama tongnai wngkha nijini wansungmano buino baige bujongna ba samung tei simung heda hingkhe samung bai simung
sungmung rugi sajak torani kok rogo saya thaisa wngkha hingke question pattern slamtani o kaisa wrong saya bobo sungo ke option A sungmung ni kok kalai tei serai serai na nangnai obo to chawi tongkha. Option B class o jotono sungma haike sungmung rok sungthai obo chawi tongo class o khoroksano sungyawi question khaike ke jotono sungma haike no ma khayo. Option C o naidi kok phirongmung thaini gwnang sungmung sungmani chaya. Option C bo chawi tongo jefru pano answer thaini gwnang aboro question no khlaimani chaya hingke chini oro tamungnai option D sakani thaisa pano yangnai because A B C jotono chawi tongo oro to chung chaya se karinai kok sao iko chaya kar din sao. Phwrwngmani dal bwswk lesson plan phwrwngmani 89 number question phwrwngmani dal bwswk hingke tamo chini teaching aids kai bwswk English bai dal nei normal tei special he da abo 90 number question naidi poder pod objective test rok ni bising kaisa wngkha hingke objective test rok mane no chung MCQ phano wngkha short question phano wngkha yobo hengmano ta mark surjak nang tabo abono nang ingko khai de tabo to next short question 1 mark ni hingke nang aro 5 line seibo ni answer abon tongnai 10 line seibo nang aboni answer abon tongnai nang a 1 mark hingke 1 mark no manai hingke aro chungno tamsaka option B o tongo MCQ o khobjago MCQ bo chini wngui thango haini bagui kok phirongmung no 6 no karimung MCQ thamani hingke 90 number question answer ngnai option B kok phirongmung 6 no karimung. Hingke amsung wngkha je previous year rok ni question rok je tongmani norok no kaini video ni bisingti explanation tei answer kari phunukha exam kaham ke redi tei obono wngko o previous year ni question rok nainai norok bo kisala idea manana bahike question phai bo bahike sungya nang hingke kari kari himpano oro ni previous year rok ni thaini pan phai mano thaiba pan phai mano question nainai di oro repeat question rok tongo hingke asungno kaham korlai de exam hingke exam pai bo answer ki norok no ang ano Facebook page tini rinai tei YouTube bo rinai hingke tini bagya sungno jotono hambai jotono best of luck.